j'ai attrapé un gros dawa là-bas, Kiki. Ah ouais? Oui, mais le problème, il n'y avait pas de bouteille d'eau. C'est pas grave, il y a un petit jet d'eau qui sort de la roche quand c'est marée basse. Hein? T'es sûr? L'eau douce ne se mélange pas avec la mer? Je te dis, quand on boit, c'est de l'eau douce. Tu entends ça, Jordi? Il dit qu'au bord de la mer, il boit de l'eau douce. Mais c'est simple, alors le vérifier au laboratoire de sciences. Vue du ciel, l'île de Lifou est une île plate. Il n'y a donc pas de montagnes, ni de rivières, ni de cours d'eau. Mais alors, quand il pleut, où va l'eau de pluie? Lifou est une île corallienne constituée de calcaire. C'est une roche poreuse qui laisse passer l'eau. Quand il pleut, l'eau s'infiltre dans la roche, passe-t-il dans le sol. Ici, Lifou représenté par une épaule, car le sol calcaire de Lifou est poreux comme la structure d'une épaule. Lifou est entouré par l'eau de mer. Alors, le sol calcaire de Lifou a absorbé l'eau de mer et sous Lifou, il y a de l'eau de mer. Nous avons coloré de l'eau de pluie et nous allons voir qu'est-ce qui se passe quand il pleut. Alors, voilà, il pleut sur l'île de Lifou. Alors, nous voyons ici que l'eau de pluie ne se mélange pas avec l'eau de mer qui est sous l'île et l'eau de pluie reste sur la surface de l'eau de mer. Nous pouvons dire que l'eau de pluie reste au-dessus de la mer, comme nous le voyons ici. Vérifions cela. Maintenant, nous allons peser 100 ml d'eau de pluie et 100 ml d'eau de mer. Pour comparer, il faut peser deux volumes identiques. Pour un même volume, l'eau de mer est plus lourde que l'eau de pluie. Dans ce bécher, on voit bien que l'eau de pluie flotte au-dessus de l'eau de mer. Ce schéma qui ne respecte pas les échelles illustre ce que nous venons de constater. Il y a de l'eau de mer autour et sous Lifou. Lorsqu'il pleut, l'eau de pluie s'infiltre dans le sol. Cette eau douce contenue dans le sol va flotter au-dessus du niveau de la mer. Elle repose sur l'eau de mer et forme la lentille d'eau douce de Lifou.